We're gonna make our way on. We just stayed one night here at this Mae Pum National Park. Very, very busy. Yeah, that's about all I'm gonna say about it. It's good campground, but we just It's a great campground, but it's too overcrowded. But we're gonna head on south and go to another national park. We'll see you there.แวะเติมลมที่บีควิกเชียงรายก่อนนะคะไอเนี้ยพี่มันหลุดอ่ะเพราะมียางอะไรใส่แทนไหมที่มันเป็นท่อๆก็ได้อันเนี้ยมันเห็นไหมมันหลุดออกแล้วมันดังก็แก๊กก็แก๊กที่นี่พอจะมีอะไรไหมเนี่ยดูข้างหลังก็ได้สกอตเทปพันเนาะครับตอนนี้ก็ใช้สกอตเทปสกอตเทปสีดำอะครับสกอตเทปดำค่ะเผื่อที่นี่มีเหมือนมีหลอดเหมือนพลาสติกเป็นหลอดที่หนาๆไหมน่าจะไม่มีแต่ถ้ามีสกอตเทปนี่มีอยู่อ๋อสกอตเทปพี่มีอยู่พันโลนะครับพันไว้อยู่ตอนเนี้ยมันดังกึกกึกกึกเก๋ซับในค่ะ They are under construction. This is temporary bridge. Yes. Oh, it's beautiful in here. บ้านปังค่าตำบลตับเต่าคนเรานี่ก็โลภมากนะเป็นธรรมดาถ้าไม่โลภมากก็คือแปลกจะเอาทั้งสองเลยเป็นธรรมดาของคนเรานะถ้าได้ก็จะเอาแหละใครก็ตามใช่ไหมใช่ ยังไม่แห้งนะคะค่ะโอ้โหขึ้นหน้าวางมาเพชรไว้เนี่ยตรงนี้ได้ไหมใช่ไหมลืมดูไม่ไปข้างเลยนี่อาจจะสุกอันนี้สุกSausage? Oh, from 7? Maybe this one if you want. This one. เถอะ
Yeah, it's gone. Watch your hands. Burn your hands. It's not hot. Too much. Yeah. That's pretty good. Okay, sir. Careful, sir. It's typical name to call that wood? Well, anything with a pine with sap built into the, it's called fatwood.หมอกจัดมากเลยนะคะอันนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปจะชมวิวภูสีฟ้า It's not that easy way, right? But in the end, everything went good. It's good. And yeah, none of my. ตอนนี้เราอยู่ที่ภูชีฟ้านะคะ ประมาณตี 5กว่าเกือบ6 โมงแล้วแหละภูชีฟ้าจังหวัดเชียงราย มาดูพระอาทิตย์ขึ้น ไฟที่เราเห็นข้างล่างคือลาวนะคะ ประเทศลาว ตรงจุดนี้มันน่าจะเป็นแผ่นดินที่ยื่นไปในส่วนของลาวไม่แน่ใจ เพราะเวลาภูชีฟ้าเขาปักหมุดตรงเนี้ยมันโชว์ขึ้นมาในแมปว่าประเทศลาว So that is loud. Yeah.
It actually burn, but it doesn't. Weird. So burn out. Jackson smell. Is this good water?หวังว่าเช้านี้เราจะไม่เผาข้าวโพดอีกเหมือนเมื่อคืน Like that. Bowling, man, boy. Burnt my hands. Ashes in there. Wash the cup first. A little more on now. What's up, everyone? This is Traveling Tiv. We are in, well, I should say we're on the border of Thailand and Laos. So just behind me, way back here, is Laos. Camped overnight, just one night, and it was cold. Man, it's cold. And a lot of dew, so much dew that my tent was saturated with water. And it's very uncomfortable when it's a lot of dew in your tent, and if you just barely touch the tent, it just starts dripping everywhere. But I'm on my way to the showers. There's no shower. There is a shower, but I'm kind of being facetious. But that's it, in the middle of the woods, and it's a good hike. I'm in the mountains, so if you can see behind me. But what I find is very, very satisfying is that they actually put a propane water heater to take a shower. So I'm excited. So let me show you. Okay.
So here it is, the water tank, or excuse me, the propane tank. It's right there. Yeah, you talk about improvising. It's just a bamboo shed with a metal tin roof and a water line coming to this water heater. That's it. It smells wonderful in here. Just letting you know. If you could smell through the phone, through the camera. All right. Wish me luck.